Já, saxinn, hann blæs. Bjössi Sax? Nei, ekki Bjössi reyndar, ég held að hann hafi nú ekki verið í upptökustúdíónu þegar þetta lag var gert, en þegar saxinn hljómar þá komin föstudags kaffi, pingjan, heilsar, þennan fagra Hvað þetta aftur? Er þetta 9. júní? eða? Er þetta einhver fígúra eða? Sax? Bjössi Sax? Já. Nei, þetta nú Þetta ekki eitthvað teiknum þetta karakter? Nei, þetta Bjössi Sax, fell og nesbúi. Já. Hann á það sameiginlegt með mér og Jóni Björns að hann nesbúi. Herru, hvað er þetta að gera hérna? Ég er bara rugl í öllu. Já, þetta hækka hérna alltaf mikið. Fyrir fæðina jazz. Herru, já, það er föstudagskaffið sem hefur hafið göngu sína. Við erum hér að sjálfsögðu sem fyrr með Lavazza. Já. Við erum sullandi því út allt, gólf og allt borð. Engin stúrin frá túrin. Nei, allar þessar helstu klísjur bara. Já. Engin stúrin frá túrin, sulla Lavazza alla veggi. Hvað varstu með fleira? Drápan er ennþá í vinslu, ég vil bara benda á það. Við erum öll að passa að drekka Lavazza. Já, að passa að drekka Lavazza. Já, Lavazza, já, það segja það fyrir austan. Já, en Lavazza sjálfsögðu okkar diggasti samstagsaðili í föstudagskaffinu, búin að vera frá degi 1. Já. Og við hvetjum alla og allar skrifstofur landsins. Já. Til að sulla þessu upp alla veggi og öll borð. Akkurat, jú. Þetta er svo gott, maður. Svo er fínt að býta í bönuna líkin á milli. Herðu, hérna, Jónfrúin, Kobbi. Við erum að vinna í nýju rétt. Já, hann náttúrulega tóku það held ég ekki fram. Hann sigraði. Já. Gourmet. Það er rétt, við tóku ekki fram í síðast þetta. Nei. Hann kom sá og sigraði. Þetta eru virt verðlaun. Já. Mjög virt verðlaun. Já. Og þetta þýðir að við verðum að kaupa þessa bók, skottast niður á Jónfrú og fá hana undir þetta. Já. Frá verðlauna höfundum sjálfum. Ekki spurning. Svo er ég annað, ég er búin að vera í market research fyrir hann. Nú? Ég fótti Sjöben. Já, Sjöben? Með eina enninu. Já. Og við fórum ekki einu sinni, heldur tvisvar á sama smörubröðstæðin. Já. Heyrðu, veistu hvað er að bera fram með síldinni í Köpen? Þú sagður daginn, var ekki einhver fita? Jú, andarfita. Andarfita, já. Ég fyrir beint í Jakob á grammið, hjóli í hann. Heyrðu gamli, þetta er ekki eins í Köpen, þetta vantar hérna. Já. Og hann sagði að þetta er á fínni stöðum Köpen. Nú, já. Og það hefur lengi verið talið að íslenski markaðurinn var ekki nógu þroskaður. Æ, ok, en ætla hann að skoða þetta eitthvað? Hann ætlar að skoða þetta, hann ætlar að taka þetta skoðunar að þú veist, ég veit alveg orðið nógu þroskaður fyrir þetta. Já. Þannig að næst þegar við förum, þá og þetta er special request, kannski til að við ítum aðeins á hann. Ef þið eru að panta ykkur síld á Jónfrúnni, biðjum andafytu með. Já, ekki smjör. Andafytu. Já, við þökkum sömuleiðis Jónfrúnni kærlega fyrir samstarfið, hvetjum að sjálfsögðu alla til að kíkja þangað í bjór og ráðherra. What is this? Spurðu við og þá segja hann, Ennfeð. Andafyta maður. Ennfeð. Heyrðu, sorry, þú vorst að segja hvað ráðherra. Nei, ég ætlaði bara að segja að þú vilt kíkja í bjór og ráðherra, þá fer á Jónfrúna. Já, heyrðu, hvað ertu með? Ertu með eitthvað? Sko, ég er náttúrulega svona bara dálítið út allt í dag. Hrútskýrið eitthvað fyrir okkur. Já, ég með alls konar fréttir og svona byrju, þú ert með... Addi special, komdu með einu hrútskýringu. Á ég að hrútskýra fyrir? Já, hrútskýrið eitthvað fyrir okkur. Já, ég veit nú ekki hvort ég sé með eitthvað hrútskýring á blaðið hérna. Nei. En, sko... Já, ert þú með milljónumæri vikunar í dag? Hvernig var þetta? Ég tók eiginlega bara milljarðaland vikunar. Já, milljarðaland. Svona létt umfjöllun hérna Sádi-Arabíu, skátengt því að við rættum þetta náttúrulega í fyrra, lífgólf. Já, með lífgólfið, þannig að það er alltaf verið að vittlust þar. Sem allir svona betri gólvarar heimsins hata. Já, þetta er bara eins og hérna Superlíkan sem átt að vera hérna í Evrópu í fótboltanum. Já, nema þeim einhvern veginn er að takast þetta. Já. Þeir bara keyra þetta í gegn. Gólfið er, já. Já, ég er með það. Já. Og hérna, svo er ég með nýjasta Hindenburg Researchi, bara út í að ég er fan. Já, emitt. Á ég ekki taka það á eftir bara. Jú, við erum svo líka með, hérna, við erum með verðbólgutips, við erum með launþega vikunar, ég er með neytendavaktina í dag. Já. Sem er svona, kannski einhverju leiti tengd, það var svona, hvað segir maður? Forsprakki, eða ekki forsprakki heldur. Býtu hver? Undanfari verðbólgutipsa, það var neytendavaktin, sko. Þar var ég alltaf með eitthvað svona... Já, þú varst virkur þar. Já, ég var með neytendavaktina hérna í einhverjum þáttum, sko. Veitu hvað gerist? Lækkaðir aftur í mér hann, helvíti. Já, ég var eitthvað. En nú er í dóttinni. En skal ég þér segja, sko, það var nú margar fréttir í vikunni og það var nú eiginlega bara einn sem var að komin í gær, varandi Æsver, að þau eru búin að taka fram úr
66 gráða norður í veltu. Magna, manstu? Icewear tekjur þeirra námu tæplega 5,7 milljörðum króna en 66 5,6. Manstu í 66 þættinum okkar hvað við vorum gapandi yfir Icewear. Já. En þetta rosalegt, þau eru greinlega á einhverju vegferð. Og ég bara, sko, þetta í rauninni veltan í fyrra, 2022, þetta nýr ársreiningur, var 86% meiri heldur en 2018 fyrir COVID. Já. Og 73% meiri, þú veist, á milli 2021 og 2022, sko. Þannig að þetta bara, það er eitthvað í vatninu þarna, sko. Ég fekk eitthvað send eftir þann þátt. Ég held þeir séu búin að master eitthvað online sales. Þau eru á Amazon eða eitthvað. Já, þau eru náttúrulega örgulega stór partur af þessu er að fara erlendis, sko. Já, þetta ekki nesið bara að byrgja sig upp á úlpum og... Við nesbúandi? Já, þú og Jón Björns keiri ykkur Icewear úlpuna. Það er ekki svo gott, sko, en þetta kemur mér alveg stórmikið óvart og þú veist, það er ekkert grína að þeir séu, maður held að 66 allan fyrir þann þátt. Já. Þeir varu gjörsamlega að slátra markaðin. Svo er ekki, sko. Þetta er nú fyrsti þátturinn okkar sem við ræðum saman svona eftir Jón Björns, ég Gústi kom. Já. Hvað þetta raðhús, á ekki að friða þetta? Hvaða raðhús þá? Sem hann ólst upp í? Sko, Jón Ásgeir og Jón Björns í sama. Ég veit hvað þetta er, ég ætla ekki að segja það. Þú veist, þegar ég var í fyrsta bekk á Blönduósi, þá vorum við, sko, við fórum út í sveit, í einhverjum svona sveitaferðir. Hvernig er þetta í fyrsta bekk út á Nesi? Er ekki bara svona að lappa fram hjá þessu húsi og sagt bara ég get nú sagt hér eru aldrei upp 2 smásölu Jón? Góður vinur minn átti heima í sömu lengi, sko, það er ekkert merkilegt við þessi hús. Og hvað er hann að vinna í dag? Högum? Það kemur ekki málunum við, sko. Það er bara eitthvað smásölu blóð. Það er ekki smásölu geiranum, sko. Það átti ekki að tala um þetta. Þetta voru nú bara, þetta er bara svona óskup venjuleg hús, raðhús á Nesinu, sko. Þetta verður friðað. Já, þetta er vissulega með Ocean View, sko. Já. Þannig að það kostar nú eitthvað líka. Maður lappar þarna framhjá, maður neyir sig bara. Já, maður bara neyir sig. Take a bow. Sorry. En þetta er stórkostlegur árangur hjá Icewear, óskum þeim bara til hamingju með þetta. Nú, svo var nú fleira, þetta er nú ekki allt góðar fréttir. Það er náttúrulega OMXI 10 úrvalsvísitalan. Kom nú frétt hérna í vikunni að hún hafi ekki verið lægri frá því í nóvember 2020. Já. Og hún hefur fór nú eitthvað niður líka eftir það, en svo náttúrulega í gær, það var nokkuð gott stökk á OMXI. Það var grænt í kauphöllinni í gær, sérstaklega náttúrulega var einhver ákveðin bjartsýni þarna sem fylgdi þessari frétt, eins og Eik, sameininga þar, og ég held bara í gær hafi nánast allt verið grænt sem var einhver hreyfing á, sko. Já, akkurat. Nema sennilega Skel, fjárfestingafélag. Ég heyrði helviti góða kenningum daginn. Þetta eftir sem miklu djúpstæðri rætur, allt þetta Halldórs Benjamins dæmi. Já, bara þetta sæning þarna. Já, það var löngu byrjað að plana þetta örgulega. Já, ég heyrði það var allt annað. Þetta tengist því að það var ráðin markastjóri hjá Kringlunni. Svona 1-2 árum. Sem að lagði áherslu á barnasvæði í Kringlunni. Sem að byrjaði að trekja. Nei, ég heyrði kenningu. Það er eitthvað svona glott á það, sko. Segðu þessa kenningu. Já, þú verð ekki að trufla. Og ráðin eitthvað markastjóri og food traffic í COVID, það byggust allir við að þetta væri að fara á hausinn. Mollin, mannst eftir þessu? Shortiði mollin, þú ert búin að vera að spreta hérna shortiði mollin. Alltaf fara á netið og eitthvað. Heyrðu, hvað gerir markastjórin? Gerum bara geggju barnasvæði, þannig að fjölskyldufólk byrja að koma aftur í Kringluna að hanga. Og hún er ráðin, ég held sér hún, minni mig. Þetta setur þá pressu á Smáralindina, sem er ennþá með allt niður sig í barnasvæðanum, að hann er bara látinn fara í mars, forstjórinn, hætti bara. Halldór Benjamins sóttur, og þetta er allt hluta því plotti, að það er víst að koma eitthvað svakalegt barnasvæði í Smáralindina. Ég heyrði þessa kenningu. Rugli. Ég heyrði þetta, það er bara... Ég held ég væri að fá einhvern alvöru djús hérna, sko. Já, bara einn markastjóri í Kringlunni, bara velti einum litlum bolta upp á bjólfi, og Seyðisfjörður er undirlaður af alvöru. Það er allavega, sko, það er eitthvað sem segir manni að þetta er þessi lengra aðdraganda heldur en hérna... Ert þú að tala um sameininguna? Já. Já, ég var ekki að tala um það. Ég er bara að tala um, þú veist, þetta barnabíf. Að Smáralindin er að verða eftir úr í þessum barnasvæðum, sko.
En þetta náttúrulega auðvitað ekki góðar fréttir. Nei, ég meina það fólk innan úr Hafnarfirði byrjað að fara inn í Reykjavík til að fara í Kringluna með börnin því að Smáralind situr eftir. Það þarf einhver að fara að taka sig á sko. Svo við ræðum bara Halldór komin í þetta. Förum í grunninn hérna sem var úrvalsvísitalan Jesús. Hún hefur ekki verið læri frá því nóvember 2020 og þetta eru náttúrulega ekki góða fréttir fyrir Kúreka sem eru að hanga á bréfunum. Nei, nú förum við að gíra okkur. Já, þú veist, bara ég veit ekki hvar endar þetta. Við náttúrulega tókum ansi skart góðæri þarna upp á við í COVID og nú höfum við bara verið á niðurleið. Hávaxta umhverfið svona aðeins farið að lita þetta. Það er verið að býta. Já. En sko til að setja þetta kannski á aðeins léttara form þá má sjá að SS hefur hækkað 50% frá því í nóvember 2020 þannig að og þar eru netbankakúrekarnir að gargulhlátri sko. Það skiptir engu hvað OMXI-vísitalan, þó hún sé á leiðinni niður þá er SS alltaf á leiðinu upp sko. Já, eða bara hvað er háir að lágu vextir þú ert að fara að geta pulsu saman hvað. Já, er það ekki? Það er náttúrulega góðu metrik líka bara á hagkerfið. Það er á efnahagsástandi. Pulsusala? Eða sko bara pulsan, bara verðið, verðlagið og svo einmitt salan örgulega, þú veist, ég veit það ekki. Ætli þetta eitthvað verið tekið saman, trakkað? Veistu verð á pulsu? Já, At gunpoint, getur þú giskað á verð á pulsu núna? Já, er ekki komið upp í 600 kall eða eitthvað? Ein pulsa? Já, held að. Já, hjá SS þá? Já, er ég að rugla? Nei, nú er ég bara að tala um Bæjars bestu, sko. Það hefur alltaf verið talað um að það sé svona tengt verðlagi, sko. Já. En svo talandu það líka, við getum nú farið úr því bara til að ræða veitingastæðina, sko. Það hefur verið, svona óvenju mikið veitingastæði að fara á hausinn núna. Já, ég heyri kenningu. Nei, við ætlum ekki að fara að hlusta það, en sko tengist óbeint inn á það barnasvæðin í Kringlunni og hún betri í Smáralind og það er sko bara það er áhlaup. Við náttúrulega ræddum þetta aðeins við Gústa, koma aðeins inn á þetta sko. Og ég ákvað svona aðeins að gera smá tölfræði vinnu fyrir þennan þátt því að mér finnst þetta áhugavert, því að maður er búin að vera að sjá þetta bara í mathöllum. Það eru bara staðir sem eru bara hreinlega hættar rekstri. Akkurat. Og umhverfið er orðið gífulega erfitt og eins og við vitum að það voru afturvirka launahækkanir 4 mánuði aftur í tíman sem ég finnst bara gjörsamlega galið því ég ætla bara að segja það hér. Þú veist, ofan í... Þú hatar verkafólk. Nei. Þú hatar þjónustu fólk. Limur að klára. Ofan í allt annað sem er í gangi, skilur. Bara, þú veist, það verður auðvitað huga að líka atvinnureikendum vegna þess að þú veist, ef þeir ráðu ekki við hækkunina þá þurfa þeir bara að loka og þá er, þú veist, starf sem á voru kannski ágætis kjör þá er því bara að loka líka þannig að, sko, veist, ég heyrði þetta er viðkvæmt jafnvægi, sko, en það verður að huga atvinnureikendur líka í þessu, sko. Besti punkturinn var, við spurðum Gúst út í þetta off-air, við spurðum hann ekki on-air, hann hefði alveg viljað ræða þetta, held ég. Já, við spurðum hann eftir viðtali, sko. Annars erum við að fara að fá snúð með hveiti beint í hnakkan. Hann sagði, það sem er súrast í þessu er að þú ert að reyna að halda reksturinn under control og þú verðleggur vöruna í takt við kostnaðinn. Núna er fleitt yfir alla þessa veitingastæði 3-4 mánuðum afturvirt. Þau geta ekkert verðlagt aftur í tíma, þau geta ekki hækka verðið á þjónustunni en þau taka á sig kostnaðinn. Og annað sem ég heyrði, ekki frá Gústa, var að mörguleiti þá er bara verið að fleita í rauninni veitingastæði sem er frá hausinn, opna bara á nýri kennitölu og þessi kostnaður endar þá hjá held ég eitthvað ábyrgðasjóður launa eða eitthvað frekar heldur en mörgum að reksturnum. Það bara endar hjá ríkinu? Já, basically. Og og þú veist, og svo eru bara byrgjar og annað, skilur, sem að getur setið upp með sárt ennið út af bara... Ég heyrði bara keðjuverkun. En ég er ekkert að segja yfir hann, eða það er bara svona lógíkin í þessu, ef að þú verður, erst að reka stað og verður gjaldþrota, þá, þú veist, skilur þú kannski einhverja byrgja eftir í sárum og annað. Akkurat. Það er bara þannig. Þannig að þú ert short ölgerinn núna? Nei. Nei, ég er bara að segja, þetta er leiðindar ástand og má alveg líta í fleiri anga á þessu því að hvort er betra að halda launum, halda starfinu þínu á sæmilegum launum eða, þú veist, eða hækka aðeins og fyrirtæki ræður ekki við það, skilur við, þú veist, það má alveg... Kæru hlustundur, that is the question. En ég fór í smá tölfræði vinnu, sko, en því miður er ég náttúrulega bara með gögn frá 2021 og við vitum að 2022 voru hækkanir auðvitað, það var einhver verðbólga og það voru, kjarasamningar og annað. 2023 er þetta náttúrulega orðið extreme, en sko, bara 2021 og ég tók nokkra, ég fór að skoða Cox Plus laun. Árið 2021 kostnaði að vera seldra vara pluss laun. Ég er með svona úrtak af 10 veitingastöðum kannski ætla ekki að demba mér í eitthvað einstaka sko einstaka tilfelli
En, ég get svo sem alveg gert það, þetta alltaf opinberar upplýsingar, sko. Ekki gera ég bara að segja, meðaltal af þessum 10 stöðum, og nú tek ég, sko, ég tók bæði meðaltal, það 78,2%, Cox+laun. Vegið meðaltal 77%. Vegið miðað við tekjur, þú veist, ákveðið vægi sem að lítið fyrirtæki hefur minna vægi og heldur stórt. Vegið meðaltal ekkert sem allir skilja? Nei, líklega ekki. Á ég ekki að hrútskýra það þá bara nú? Jó, hrútskýra fyrir okkur, til þess að stuðina. Já, ég var að því. Vegið meðaltali, þetta er allan mjög svipað. Meðaltalið er 78,2, vegið meðaltal 77%. Og þetta er náttúrulega þá þegar, árið 2021, alveg orðið nokkuð þungbært, því að hérna á eftir að reiknin leiguna líka, og alls konar aðra stærðir, þannig að maður getur ímyndað sér ef að þetta er 78% meðaltal 2021. Hvernig þetta er orðið núna, sko. Þú veist, þetta er búið að hækka vörurnar og maður er farin að sjá á matartips og öllu þessi, það er farið að væli við verðinu og segja veitingastæðindi segja okra og eitthvað svona, en hérna, ég held að það sé nú ekki í fæstum tilfellum þannig því miður, en þetta er bara ástandið sem við lifum í. En það voru hérna, þú veist, einhverju 10 staðar og ég tók nú eftir því sem að mér finnst dálítið leiðilegt, BK kjúklingur. Já. Það er alveg í ruglinu maður. Það er legendary staður. Já, það er bara hérna, Cox+laun þar 2021 var 98,5%. 98? Já, og þú veist, og það er hérna... Hann hlýtur að eiga húsnæðið. Hvað? Já, ég bara, ég var með ársreikningin hérna, sko, maður var bara svona... Ég er enda með eitt gott tips fyrir hann. Kaupa úkrainska kjúkling. Lækka þetta Cox. Sko. Keira þetta Cox niður. Það er hérna óráðstafa EIFI þetta er rauninni bara ójafna tap upp á 175 milljónir, sko. Þeir eru búin að tapa bara síðustu ár. Já. Við ákvæðum að taka okkur 3 mánaða pásu frá ásetningum og þú bara getur ekki beðið í 5 daga áður komin í reikning. Ég varð að grúska í eitt, sko. Nei, en hérna, ég fór náttúrulega í ásetninga hjá þessum 10 félögum. Ég vona að fólk hafi gaman að þið. Við erum með geggja line-up af viðtölum. Já, og kannski bara, verðt að minnast á það. Þetta er svona smá test hjá okkur út sumarið. Ég bara þá getur við fáum fersk lömb til að slátra, sko. Já, það er svona pælingin. En allavega, ég meðast leiðilegt að sjá þetta með BK kjúkling og maður svona velti því fyrir sér hver framtíðin er, hann er ennþá opinn eða ekki? Ég hef ekki farið hann lengi. Nei. Síðan að Krúgerinn var á mynd þarna uppi, varstu þetta því? Nei, þetta er svona 2007 eða eitthvað. Já, ok. En allavega, ég held með þeim og vonaði reisi sér við upp úr þessu, en já, ég vildi bara svona aðeins fjalla þetta, sko. Þetta er svona leiðindamál. Ég nenni ekkert að sjá veitingastæðina mín að fara á hausinn, sko. Nei. Ok, og var eitthvað fleiri það? Já, nú fleira. Herðu, náttúrulega ætlum að detta inn á launþegavíkunar núna. Já. Ertu búin að taka þetta veikna meðaltalið? Já. Og hvað var það? 77%. 77%? Já, okay. 78,2% meðaltal, Cox+laun. Já. Og vegið meðaltal 77%. Ok, sorry. Og það var hækkun á milli ára 2021 og 2020 voru við í 75,3%. Þannig að það er örlítil hækkun að ég er að segja 2022 og 2023 verður örugglega disaster fyrir marga í þessu. Og Cox+laun, við talaðum þetta áður í ársendingaþáttunum, þetta er kostnaðverð seldra vara, hráefnin og allt það, pluss laun, af tekjum. Akkurat. Þannig að þegar þú ert komið með það í 78,2% af tekjum hjá þér og átt eftir að borga leigu og fleira og þá getur verið vesen. Það stefnir vesen. Veist, og þetta er mjög hátt hlutfall hérna. Já, fólk er byrjað að hækka verðið til að koma til móts. Mandi, manstu þau tóku það, þeir voru nú bara eitthvað örgulega undir 50% í þessu. Það er bara einhverju galdramenn í bókaldinu. Já. Galdrakallar. Já, galdrarekstramenn. Já, það er búið að selja það. Heyrðu, eigum við að taka fyrir galdramenn eða? Já, heyrðu, nei. Með hvað eitt enn? Við náttúrulega byrjum yfirleitt hérna á launþegavíkunar. Já, akkurat. Og nú verðt að minnast á það, núna í boði Yuzu Burgers. Djöfull er góður. Geggjaðir. Bara, ég segi takk. Já. Þakklætti mér efst í huga. Það er líka... Ég fór að velta þessu fyrir mig þegar þú sagður daginn að þetta sé svona okkar kynslóðar. Þetta er hamborgarstaður okkar kynslóðar. Já, og ég fór að spá því og ég get alveg vel séð það fyrir mér. Já. Bara ferskir eigendur og fest konsept, góð matur. Algjörlega. Þetta lífið með okkur. Já, líka gott hádegistilboð. Já. En þú varst með þú varst búin að velja launþegavíkuna, var það ekki? Nei. Nú, gerðu það ekki? Átti ég að gera það? Já, ég er engast þetta.
Þetta er búin að vera fín aðsókn en við viljum hvetja okkur að kíkja inn á Deep Into Pingjan Facebook hópin okkar og þar getið þið tilnefnt launþega vikunar sem að hlýtur máltíð fyrir 2 á Júsú. Heyrðu, það er sleggja. Það er rándýrt eða? Það er sleggja í dag. Já. Heyrðu, nei, tökum eitt lansa. Ok. Já, við erum með Sigurð Árna Magnússon og Landsbankanum, fyrirtækjaráðgjöfinni. Já. Hefum í saltan sjó hjá Landsbankanum. Já. Það er svolítið, hvar gerist það? Ætli hann sé í Eyjum eða? Og unnið í hinum ýmsu deildum. Eitt skipti átti hann ekki fyrir leigubíl, þannig hann skaust inn til foreldra sinna og náði í sjónvarp og borgaði fyrir farið með því. Þetta lýsi mjög vel hvað hann er úrræðagóður í öllum sínum störfum. Sigurður Árni er toppmaður fyrir Landsbankan. Þetta er bara ágætis verðbólgutips líka bara. Að brjótast inn bara hjá mömmur og pappa og taka sjónvarpið og selja það fyrir farið. Nei, að sjálfsögðu ekki. En við óskum honum Sigurði Árna Magnúsinni og hvað, hann getur sett á Pingjan og... Já, endilega senda okkur á pingjan.is og þú færð máltíð fyrir 2 frá Júsú Burgers. Það væri kannski fallegt að henda þess á hana leigubílstjóra. Hvað segirðu? Já, leigubílstjóranum. Það væri kannski fallegra. Og senda okkur, var þetta Samsung eða? Já, ég veit sko. Já, má fylgja saga með þessu. En Júsú Burgers í Borg 29, Pósthús, Mathöll, Gróðurhúsinu í Hveragerði, Kúmen, Kringlunni og Garðabæ. Akkurat. Og ég er alltaf að prófa eitthvað nýtt sko. Það er Shoppuborgarinn, það er Heimsborgarinn og svo var það Svartpipar, geggjaði líka. Þannig að já, ennþá eftir að ákveða mig í hvað ég ætla í fjóra. Ég ætla kannski í Buffalo. Já, farið hann. Já, ég var alltaf haldið við stóra Júsú sko, en svo er ég svona undanfarið búin að vera stokka þess upp í þessu. Hlakka mikið til að smakka meira. Herðu. Er það ekki Hindenburg eða? Jú. Sko, ég man ekki hvort að muna allir eftir þessu. Hann heitir held ég Nate Silver hjá Hindenburg Research. Við höfum tekið á fyrir áður. Þeir sem sagt, þetta er bara smá recap. Þetta er félag sem birtir skýrslur önnur félög sem eru fraudulent. Þau komast á snóður að þau séu bara ekki með allt upp á 10 í bókaldinu. Fara í massíft research, byggja upp skortstöðu og birta svo rannsóknina. Þetta er eiginlega svona drauma tjópið mitt. Heyrðu, þú tókst bara síðustu pælinguna mína sem ég var bara, ætli þetta sé skemmtilegast starf í heimi fyrir einhvern sem er að spá í finance. Því að það getur oft verið svo leiðilegt ef það gengur vel, þá er það yfirverðlagt og þú veist, er þetta að fara að hækka mikið meira, var ég að setna spott þetta, en að komast í svona félag sem bara allt í einu uppgötar, heyrðu, það er bara allt í fucking steik. Förum á móti, byrtum þetta. Allavega, sko, við byrjum að ræða þegar hann réðst á indverska vin okkar fyrir á árunu, Gautam Adani, sem var þriðríkast sem var í heimi og tankaði niður. Átti fallega sögu. Sko, núna í vikunni byrtu þeir næstu skýrslu og þeir tóku fyrirtækið Tingo Group. Heyrðu, þú mátt fletta þeim upp. Skráðir sem sagt í New Jersey í Bandaríkjunum. En þetta á að vera eignarhaldsfélag sem heldur utan allar fjárfestingar fyrirtækisins í Nígeríu. Já. Okkar maður í Hindenburg vill eins og að meina að svo sé ekki. Nei. Sko, ég sá fyrst að... Hvenær var þetta byrt? Þetta var byrt held ég á miðvikudaginn. Já, á miðvikudaginn? Held það. Já, hlýtur eiginlega að vera... Kannski var þetta síðustu viku. Ég las það bara í gær eða fyrir þetta. Já, því að bara sko, innan við mánuði eru þið búin að lækka 73%. Sko. Já, kannski var þetta gamalt sem ég var að lesa. Allt góð. 70% niður. Já, eitthvað rúmlega. Sko, byrjum aðeins á framkvæmdastjórunum. Hann kallaði Dowsy Mbowsy og hefur ítrekka lýst sjálfum sér sem milljarðamæring sem var víst fyrsta rauða flaggið. Hann bara alltaf kom fram, þá var hann I'm a billionaire. Anna með hann ætlaði víst að kaupa Sheffield United í fyrra sem er held í fyrstu deildinni frekar en í úrvalsdeild í ensku. Áhugavert pick. Sko, nokkra góða ligar hjá okkar manni sem komu Hindenburg á sporið. Hann segist þá búið til fyrsta svona mobile payment appið í Nígeríu, eins og Auður eða Kass. Þeir hins vegar fóru í research og komist bara í samband við gæjan sem actually bjóða til og hann sagði bara að þetta var kjaftaði, aldrei heyrt um hennar mann. Þannig að þú veist, hann laugði til að hann hafi búið til app. Númer 2,
hann segist hafa útskrifast með doktorsgráðu, PhD. Aldrei fara að ljúga þetta sko. Þetta svona eins og allir ráðherrar í rússnesku ríkisstjórninni. PhD, allavega í Rural Advancement úr einhverjum malasískum háskóla. Þeir höfðu samband í skólan, aldrei heyrt nafn hans getið, neinstæðar, örugglega ekki einu sinni í umsókn sko. Þannig að það var annað bullið og 2017 var hann handtekinn fyrir að vera í einhverju fiffi með reikninga. Hann hefur örugglega ekki verið að nota Payday. Nei, það er enga líkur á því. Það endaði víst þannig að hann náði að semja við, hvað getur við sagt, fjármálaeftirliti í Nígeríu. Þannig að hann slapp bara með það er nú ekki, eitthvað sem segir mér að það sé nú ekki erfitt að semja. Já, það eru þín orð. Heyrðu, þetta er hann er með svona helviti gott track record og það var miklu fleira sem kom fram hann. Þetta var svona þrenta helsta. Tingo sjálft, semst fyrirtæki sem hann er stærst eigandinn og þetta móðurfélag utan fjárfestingar í Nígeríu. Þeir stofnuðu matardeild fyrir 7 mánuðum og þeir segja á þessum fjórðungi, semst fyrstu 3 mánuði ársins, hafi að náða að velta $577 milljónum sem myndi gera það að 68% af öllum tekjufyrirtækisins og miðað við framleiðina sem það gáfu þá var þetta sko arðbærasta stóra matvælaframleiðandi bara í allri Afríku. Með eitthvað 24,8% margins. Og þeir voru bara, heyrðu, á 7 mánuðum, hvernig er það að velta 577 milljónir? Þetta er ekki bara eins og 70 miljardar? Já, þú veist, rúmlega. Þetta er eitthvað gengið swap. Þetta er rúmlega. Já. Eða svona 70, 80 kannski. Allavega, allt flotta tölur, $577 milljónir á fyrstu 7 mánuðunum hérna. Til að toppa, þá eiga þeir enga matvælavinnslu að neinu tagi. Heldur segjast þeir að vera milliliður á milli bænda og ónefndra framleiðenda sem vinna fyrir þá. Veitu, er það, sko, því að ég sé hérna tekjur total revenue er eitthvað bara 150 milljónir. Já, þannig gefið upp að þeir hafi sagt að þetta væri með fyrsta kvarter. Já, ok, fyrsta kvarter. Já, ég sé það ekki reyndar. Ertu sko að tekjur frá því fyrra? Já, bara 22 sko. Já, þú veist, þeir eru að benda ef þetta verður rétt, þá væri þetta orðið sko. Það er ekki að vaksa hérna ævintýralega sko, milli 20 og 22 sko. Já, og Þeir eru með $1 milljón í tekjur 2020. En sko, það er búið að ganga vel hjá þeim, þannig að núna í febrúar. En þú veist, þetta fylgir sögunni og þeir segja þetta sé kjaftaðist. Þú veist, það er ekkert ennþá búið að sanna almennilega. Hins vegar, núna í febrúar, þá haldaði kynningafund fyrirhugaða framkvæmd á matvælavinnslu sem á að reisa þarna held í Lagos upp á $1,6 miljard. Það mæta þarna nokkri ráðherrar og nígerísku ríkisstjórninni og fleiri svona fyrirmenni. Hindenburg skoðaði þessa kynningu og sá að aðalmyndin af verksmiðjunni sem þeir eru að byggja var stokkfótó af svona oil refinery einhvers staðar bara úr Bandaríkjunum. Svo gáðu þeir út yfirlýsingu núna í maí að þeir væri komin ótrúlega langt í byggingaferlinu, bara á 3 mánuðum. Hindenburg eins og að mætir á svæðið og framkvæmdir eru ekki einu sinni hafnar. Þannig að þeir eiga bara myndir af einhverjum tómum ökrum. Pældu í hvað þeir eru búin að krakka þetta hana. Já, en á sama tíma er þetta Tingo bara dæl inn á markaðin, bara já, heyrðu, það bara gengur fárulega vel. Sko, þetta er fullt af öðrum fyllinningum sem standa ekki hérna. Meðal annars þeir sögðust vera með eitthvað fáránlegan fjölda af bændum í viðskiptum við sig. Og Hindenburg tóku sér til og fór í samband við nokkra bændur og þeir sögðu bara tvennt að segja A, ég hef ekki hugmynd hvað þú ert að tala eða B, þetta er einhverju skam artist. Hvernig hlutabréf verið ennþá upp? Ég skildi ekki. Já, erum við ekki að fara short? Já, ég meina market capið á þessu Capið, Tingo Group, TEO, Nasdaq hérna. Já, bara ennþá í hæstu höfðum. Market cap 229 milljónir bandaríkjadólar. Já. Það er ennþá tækifæri til að fara short. Er þetta samt, ok, ég veit að þau er rétt á þessu, þau eru búin að gera sitt research og allt það, en mega þau hreinlega kaupa, mega þau taka skortstöðu áður en þau gefið út. Það er ekki markaðsmist. Nei, þau hafa alltaf gert það hannig. Ok, shit man. Og eftir því sem þau byggt upp kredit, þá er það núna að verða bara, heyrðu, Hindenburg var að gera þetta, nú stöpp. Ef þau gefa eitthvað út, þá bara droppar eitthvað. Þau geta bara ekki tapað. Ég var með 2 pælingar eftir þetta. Þið getur náttúrulega bara farið inn á hérna hindenburgresearch.com og lesi alla skýrsluna, þetta er miklu lengra. Ég tók bara helsta sem ég var skemmtilegt. Ég hef ekkert meira að segja en bara svona hvernig eins og með þetta félag getur þú komist svona langt á Google. Já, ég veit það sko. Já, þú veist, og það er ennþá í gangi. Þeir eru bara að blóðmjólka glaðloftið og það fer að klárast. Og svo var það hitt. Djöfull er þetta ógeðslega skemmtileg vinna sko. Já, að vera í Hindenburg. Já, að þeir fá eitthvað svona tipp. Já. Þetta er bara, þú ert að blanda saman fjármálum og rannsókna lögreglu eða eitthvað svona. Já. Spæjara dæmi. Já.
Þetta er gaman að þessu. Já, en ég sko bara, þú veist, pældi hann hennar standi í þessu lottara, vera alltaf svona mikill, þú veist, þessu lottara business alltaf. Ég hugsaði eitt íslenskt dæmi. Þetta hlýtur að taka svo miklu orku frá fólki, sko. Já, það er annað, þetta lítur náttúrulega að vera bara einhver pjúra siðblinda að púla þetta. Er það bara það? Þau nærast á þessu, sko. En þau fá orku, sko. Hugsa til eins, hérna, í þessu. Hvað hét aftur sem átt að reisa þarna í Helguvík? Kísilverið. Já, þannig að Rio Tinto, ekki talað það? Nei, kísilverið. Sem að þarna reyndist síðan bara var frot eiginlega frá A til Ö, sko. Er ég að bulla? Nei, hvað? Skrifaði kísilver, Helguvík. Ég veit alveg hvað þetta heitir. 22 miljardar töpuðust á kísilver í Helguvík. United Silicon. United Silicon, ekki Rio Tinto. Nei. United Silicon. En þú veist, það er samt örgulega næsta sem kemst í að vera bara svona fraudulent frá A til Ö, hérna heima. Já, hér á Íslandi, Þú veist, það var verið að falsa reikninga og allur fjandinn þar inni. En já. En áhugavert, ég þakka fyrir þetta. Þá er náttúrulega ekkert annað á vegi heldur en að benda fólki á ISNIC og sérstaklega einyrkjum og hérna bara fólk í iðnaði að taka frá lén fyrir reksturinn og vera með mailið þitt skráð bara Yngvi Klippari. Þú veist, Yngvi, bara keksiklippari.is. Og þetta er svo brýnt að nefna þetta, sko. Því að þú nennir ekki verið að senda Gmail, sko. Ég líka með geggjalíðan hérna líðandagsins, svikarhappur.is. Er það laust eða? Já. Er ekki einhver svikarhappur sem kaupir það? Þema hjá okkur inn í dag. Já. Er ekki eitthvað aðeins og aukast aðeins í einhverju svikarhappar á ferð? Það er betra að eiga líðanið. Já, en eins og ég segi, þetta er líka bara fyrir auðvitað fyrirtæki, það er automatist, eða þú ert með fyrirtæki, keyptu lén fyrir það strax í byrjun og sömuleiðis, ef þú ert á leiðinni í einhvern sjálfstæðan rekstur, vertu með lénin öll á hreinu áður en rekstur hefst. En við þökkum ISNIC kærlega fyrir, herðu sömuleiðis auðvitað hérna Dokkubitið líka. Já. Bitið. Ekki bara fyrir skilnaðanpapírana, mjög gott fyrir kaupsamninga. Já. Ég féll næstuð í þessa grifju í vikunni. Að vera bara eitthvað, best að þú bara brendur út og skannir og sendir á mig. Svo var ég, nei, það gengur ekki upp. Pingjubandalagi myndi hafna mér. Ég lenti í svipuðu daginn. Þannig að ég notaði Dokkubit. Þá spurði ég var sem sagt í smá díl, sko, og þá spurði ég, byrju, þarf ég hérna... Hvað varst að kaupa? Eina juntu? Kemur þeir ekki við. Nei, á hérna, eitthvað, þarf ég hérna að skrifa undir þetta eða neina, bara rafrænt. Ég bara, auðvitað maður. Já, Dokkubit. Erum við farin að kaupa juntu rafrænt eða? Nei, ég ert ekki með þetta rugl, maður, hvað? Það er ómikið. Dokkubit, þetta er bara fyrir allt rafrænt. Það var bara óskaplega venjulegt batteri sem ég bjóst við að ég þyrfti að skrifa undir bara á staðnu. Þá er þetta orðið rafrænt líka. Þannig að þú veist, þetta er allir að færa sig í nútíman og þar er Dokkubit að sjálfsögðu fremst í flokki. Getum við að færa inn á dokkubit.is og skrá ykkur strax í dag. En sko, það var nú ýmislegt annað og góma hérna í vikunni og mér fannst eitt alveg, sko, ég bara varð að taka þetta fyrir. Því að það var, ég er ársreikningakall, það kom nýr ársreikningur inn bara ekki fyrir svo löngu. Þú ert að svindla. Þú ert að svindla. Ég er ekki að svindla, ég sverða. Við erum bara að breyta þessi ársreikningur. Við verðum að tala hérna, ég er að finna þetta. Gamaldags netleikja síðan mala gull. Og við verðum að minnast á þetta. Alltaf þegar ég sé þessa frétt. Þetta er búin að koma núna, held ég, 2-3 ára. Já, þetta er eldri frétt, sko, en ég er búin að vera alltaf að vakta þetta. Bara alltaf þegar ég sé, ok, þessi frétt kom 2 ára eða hvað það var. Þá fyrir maður að hugsa, hvað er maður að gera með líf sitt? Akkur er maður ekki bara að búa til einhverja solitær síðu? Já, þetta er Rauðás og hann er bara að taka auglýsingatekjur af þessu, eða félagi heitir Rauðás og hann er með leikjasíðu með bara svona gamaldags leikjum, þú veist, ekkert ósvipa væntanlega og þú veist, já, kannski ekki alveg leikinett, þetta er einhver svona spilaleikir og alls konar, sko. Herðu, 2022, 590 milljónir í tekjur, sko, hagnaður ársins 310 milljónir. Já, og EBITDAN, maður sé að ég var með þetta hérna. Heyrðu, ég skrifaði hjá mér. Ég var að heyra af annari svona hérna síðu, ekki íslenskt, sem er með 4,9 milljón dollara í tekjur ári. Heldur timeconverter.com. Sem sagt bara ef þú ert að googla hvað er tíminn í Japan núna eða tíminn í Oslo og þetta eru bara auglýsingar, þú veist, Google. Bara frýtt, þú fer bara inn, sér bara hvað tíminn er einhvers staðar og timezone og eitthvað svona, sama.
Það þarf ekki að vera flókið. Þú veist, EBITDAn hérna hjá þeim, tekjur 590 milljónir, EBITDA 518. Þú veist, framleiðin hérna gjörsamlega galinn. Og í fyrra var þetta, eða 2021 var þetta í rauninni betra, sko. Þar eða hagnaðal hlutfalli, þar voru heildartekjur 530, afkomin hlutfalli, afkoman 43. Nei, 463. Þú veist hvað það er? Nei. Það voru allir að vinna heima í COVID, allir bara inn á þessu working from home. Já, þetta bara peningavél og þú veist, þetta ekki mikil yfirhalning, þetta ekki margir starfsmenn og þetta bara gjörsum prentvél, sko. Ég bara Rauðás hugbúnaður EHF fyrir ykkur sem hafið áhuga að kíkja á þetta, sko. Þetta alveg sturla. Honum hefur tekist að ala upp gullkú internetsins. Já. Þetta bara, þetta mjólkar gulli. Já, og ég ekkert vissum að, þú veist, þetta krefist eitthvað bilans viðhald, sko. Nei. Þú veist, svona alla jafna. Nei. En, herðu, já, við vorum nú búin að fara yfir hérna samþjöfnuna og fasteignafélögunum, svo náttúrulega, sko... Þá sé mjög djúpa rætur, þetta fasteignadót, og fólk mun átt að segja á því. Herru, svo ég með hérna neytendavaktin. Ég með neytendavaktin og ég með tilkynningu. Ekki ólíklegt að harðir neytendur séu búin átt að segja á þessu. En nú komin vefsíði í loftið á vegum hins opinbera. Ég vissi að hún myndi taka þetta. Rannsóknarsetur verslunarinnar, samtök atvinnulífsins, húsfagfélagana. Já. Ok, og VR. Það ekki bara, já. Og þetta sem sagt verðgáttin.is. Og þarna hægt að sjá verðsamanburð. Þetta náttúrulega, eins og ég kom inn á áður, þetta var svona síðan sem að ég sá fyrir mér sem polli, hvað 20 ára eða eitthvað? Hvað heitir þetta? Verðgáttin? Já. Þegar ég og félaginn minn fáum hugmynd að búa til síðu sem heitir Vörval. Já. Og þá áttur að geta séð svona, við náttúrulega vissum ekki neitt og tækni eða hvernig svona virkaði, sko, en þá langaði okkur svo að vera með svona samanburð. En svo áttum við okkur á því fljótlega í ferlinu að það væri nú sennilega hægara sagt en gert á þeim tíma, en það, þú veist, búðirnar ekkert með netverslanir einu sinni að, þetta hefði þurft að tengjast bara við byrðakerfin hjá þeim og eitthvað svona, sko. En það kemur á óvart að sjá að þetta bara bónuskrónan og nettó, þarna vantar til dæmis hagkaup og heimkaup og fleiri, sko. Gætu þeir ekki bara skreipað heimkaup og hendi sinn? Jó, en hagkaup náttúrulega ekki með, sko, netverslun á matvörueldi, sko. Já. Það kannski það, ég held að þetta gæti sennilega verið bara skreipað. Er þetta ekki bara eitthvað lágvöru samanburður eða? Jú, mögulega, sko. Sér það, ódýrasta mandakaron. Já, en bónus, náttúrulega, þetta mjög fyndið að sjá þetta, því að bónus verðleikur segilega alltaf 1 krónu neðar heldur en krónun. Þetta eiginlega bara undantekningalust hérna, sko. Hvenær fáum við næst eitthvað svona verðstríð? Manstu eftir mjólkurstríðinu? Já, 40 mann, 2007. Getum við rifjað það upp? Förum á tímarit fyrir næsta þátt. Tökum það, ekki ræða það nú. Já, rétt, ég ætla ekki ræða það. Skrifa það hjá þér, tökum ég ætla að setja það hérna. Þú mátt eiga það. En nei, þetta mjög áhugavert. En, maður hefði tugsað með sér, sko, ekki bara hægt að skreipa heimkaup og henda það inn. Ég alveg vissum að þau verða ekkert. Þetta örugglega eitthvað þannig, sko, og svo Gísli verður ekkert reyður yfir því. Þetta fyrir, þetta náttúrulega bara verðbólgutips líka, og fyrir alla neytendur, þarna úti, alla hardcore neytendur. Flott þarna með verðsöguna inn á þessu líka. Kíkja á þetta. Það geggjaður fítus líka, sko. Lítur að einfalda líf ASI við verðlagseftirlit. Að vera bara með eina síðu. Já, klálega. Þetta bara stórgott og í rauninni löngu þarft framtak, sko. Og þökkum hinnu opinbera fyrir það. Er það? Nei. Herðu, þetta bara, ef þú ætlar að vera í business í dag, þá verður að vera digital first. Já. Þess vegna erum við að mæla með vettvangi. Hugbúnaðarhúsi. Herðu, einmitt, sem að byrjaði með okkur í síðustu viku. Já, og þetta var þannig að við hittum á fjarfundi, við erum að henda hugmyndum. Svo segið þú bara, viltu byrja með mér? Og Elmar hjá vettvangi, hann segir, já Arnar, við skulum byrja saman. Þannig að við erum byrjuð saman, Pingjan og vettvangur. Og þetta var fróðlegur fundur sem við tókum þetta með þeim. Já, stafræn umbreyting fyrir atvinnulífið. Og þetta eiginlega bara, ef þú vilt fá premium hugbúnaðarhús, þá ættir að fara núna inn á Google og skrifa vettvangur. Algjörlega. Og hann þykkur hjá þeim, velunarsskápurinn. Farið yfir að helsta. Mér er hugsað til Dominos. Já, þú veist, þau eru Inkasso. Já, hafa verið í samstarfi við Dominos og Sirius, Stöð 2, Innes, Vaffer, Eimskip, Livju, Haga. Þetta er bara óteljandi listi af flottum fyrirtækjum sem að þau hafa unni með. Ég er með annað personal use case. Þegar ég gekk inn á kaffihús, hitti félaga minn, nánast í tárum, var að skrifa uppsagnarbréfið. Þá var hann að vinna í svo lélegu fyrirtæki, svo lélegi ferlar, að hann var að fara að segja upp. Og ég segi,
Bíddu, stöldur maður við og þessi saga kemur í næstu viku. En þetta segast fyrir alla þá sem þetta algengt dag í heildsölum að þú fáir pantanir í tölvupósti eða XML. Ef það staðan, ekki skrifa uppsagnarbréfið alveg strax, heyrðu fyrst í vettvangi upp á að leysa þetta. Það til lausn. Klálega. Og það bara hugbúnaðarhús. Já. Ef það eitthvað of flókið fyrir þig, þá vettvangur fyrir þig. Já. Það ekki það? Wow, þetta var gott. Skemmtilegt. Já, ég var enda með eitthvað annað slókan líka í síðustu viku, manstu. Já, ég maður fyrir hugbúnaðar. Nei, þetta ekki orð fyrir bræði, þetta hugbúnaðarhús sem stendur fyrir gæði. Það samt, þú veist, það bara hárur rétt hjá þér. Þetta bara þvílíkur gæðastimpill yfir þessu. Já, Elmar bara venjast því að vera í sambandi með okkur. Það eru highs and lows. Algjörlega. Highs and lows. Vettvangur.is. Já, kíkja á þetta. Þetta þykkur verðlaunaskápur. Heyrðu, þú ert nú orðin eitthvað tæpur á tíma. Mér datt samt í huga að taka verðbólgutipsin. Komst þú með eitthvað? Ég með lífgólf. Við verðum að taka það. Hentu hinu bara inn í grúppuna. Veldisvexti. Já, kíkja inn á verðbólgutips. Það komið 2300 eða 400 mannsatinn. Og ég ætla að reyna að vera duglegur að uppfara verðbólgutips. Golfheimurinn nötrar. Það það sem ég sagði í þætti 16 af föstaskaffinu hérna í fyrra. Út af því að Líf Tournament var búið að vera að sæna hverja stórstjörnuna á fætur öðru. Fætur annari. Og í þeirri sömu viku voru sögur á lofti að Tiger Woods hefði hafnað að joina Líf fyrir $800 million. Alveg rétt. Manstu fyrir hvað Líf stendur? Voru ekki tölur? Segur. Ég bara að lista núna á manni. 54 í rómverska talnakerfinu. Heyrðu, Líf að sameinast PGA. Já. Ímyndaðu þér hvað menn eru svektir sem voru í einhverju prinsipi fyrir ári síðan að hafna næstu $1 miljard. Nei, ég stend með íþróttinni innan við ári setna. Merger. Þetta svo mikið bömmar. We're merging. We're merging with the enemy. Heyrðu, það kom allavega frétt í þessari viku að það sé verið að kalla eftir afsögn yfirmanns PGA því að það vist bara að verða samruni með Liv Golf. Og ég nenni ekki aftur að taka eitthvað þetta. Þetta bara gólfmótaröð. Hún spilað eins öðruvísi, það var alltaf 54 hólur, byrjar hvar sem lot of cash, lot of money. Trumparinn var búinn að lot of cash. Já, var búinn að víla og díla sínum gólfvöllum í þetta sem gerði þetta ekkert vinsælla. Sko, mér langar aðeins að staldra við með Saudi Arabíu sem að stendur á bakvið Liv Golf. Sem svona áhugaverðasti útudúrun í þessu. Þetta heitir og kallað sportwashing. Ég veit ekki hvort við farið yfir þetta. Það að segja að þú ert að kaupa þér sem ríki, einstaklingur eða fyrirtæki. Þú ert að tengja neikvæða persónu við jákvæða ímynd eða jákvæða umfjöllun. Það að segja íþróttir yfirleitt hafa mjög jákvæðan blæ. Er þetta ekki basically bara eins og FIFA málið með bæði Rússland og svo Katar, skilur? Sko, það tengist ekki sportwashing. Það sem tengist sportwashing til dæmis hvernig Roman Abramovich eða hvað hann Abramovich kaupi Chelsea á sínum tíma og hvernig Rússar stundu það að kaupa íþróttafélög út af því að þú veist þá var neikvæð ára yfir þeim sem ólíkörkum og allt í einu að vera hetjur út þegar eitthvað íþróttaklúb og svo sko, það talað að þetta sé það sem að Saudi Arabia að gera Saudi Arabia hefur aðeins legið undir gagnrýni undanfarin ár fyrir að ákveðin blaðamaður hvarf og réttindi kvenna og fleira mannréttindi bara yfir höfuð. Margt ábóta vand þarna í austrinu sko. Þannig að ég hérna með smá yfirferð. Veistu í hverju þeir eru búin að vera að kaupa? Öðru heldur en Liv? Bara Saudi Arabar bara. Fótbolta. Já, ertu með eitthvað? Höldum áfram? Já, þetta ekki þeir ekki að kaupa? Sko, ég skal taka þetta. Í fyrra gerist það að þeir kaupa Newcastle já. Sem fyrsta skipti sem að... Ekki Manju núna? Jó, nei, það heldur frá Katar. Já, annar frá Katar. Sko, þeir komast inn í Premier League í fyrra með að kaupa Newcastle. Það eitt. Ronaldo fer til liðs í Saudi Arabíu núna í janúarglugganum. Karim Benzema á leiðinni þangað líka. Kanté á leiðinni. Þeir mista Messi. Kanté og Benzema eru báðir að fara. Sko, til að toppa þetta allt veistu hvað gerist í liðinni viku? Eitt sjóður ákveður að kaupa viltu giska á hvað mörg lið í sömu deild? Ég er búinn að lesa þetta allt sko Nei, nú man ég ekki þú veist, öll Hann kaupir 4 sigurselstu lið Saudi arabísku deildarinnar Þau eru öll undir sama eignarhaldi núna
Þetta er samkeppniseftirlit þarna? Mér finnst þetta svo ljótt sko. Þetta bara meikar ekkert sens. Sko, ég set svo stórt spurningamerki við N'Golo Kanté að hann sé að fara sko. Benzema er náttúrulega orðin, þú veist, 36 held ég eða eitthvað, 35-6. Er ekki Kanté svipað gamall? Nei, Kanté 91 sko, hann 32, en þú veist, hann á alveg góð ára eftir sko. Í Saudi. Já, þú veist. Svo er nú David Gea líka orðaður við eitthvað lið, það er nú margir fegnir yfir því. Leðileg þróun sko. Þetta er það sem er að gerast í boltanum. Ég las hérna að eitt long-term shot sem það er alltaf að láta reyna á einn eða annan hátt er að komast inn í meistaradeild Evrópu. Jésús. Ef að það gerist, þá er fóki í flest. Já, FIFA myndi aldrei eftir allt þetta sem er búið að ganga á leifa það sko. Það var nefnd einhver 3 lönd, Ísrael, Tyrkland og eitthvað eitt enn, strangt til tekið ekki í Evrópu, en eru í Champions League, bara svipað með Eurovision. Þetta voru færð fyrir sem rök fyrir því að þeirra gameplan væri að komast inn í Champions League. Þetta er bara ekki, þetta heldur ekki. Don't shoot the messenger. Engu vatni, sko. Sko, það er long term play, heyrði ég og las. Sko, þau eru núna komið með líf sem er gólfið. Shit, hvað? Þau eru komin inn í boxið í gegnum einhverja deild. Það er orðurómur hérna að þau séu að taka yfir einhverja risa krikkadeild, held ég, í Indlandi, sem er ein hraðast vaxandi íþrótt í heiminum, by the way, krikket. Og körfuboltinn í fyrra var það leyft í fyrsta skipti að erlendum ríkjum á núna að vera orðið kleift að kaupa svona franchise í NBA sem hefur alltaf verið bannað. Og það er talað að það hefur þetta alltaf bara verið Bandaríkin eða? Já, mér skilst að allir það er mjög strangt ferli að komast inn í franchisein heldur bara í öllum stærstu deildunum í Bandaríkjunum og hefur alltaf verið bundið við persónur og fyrirtæki. En núna er það vist komið eitthvað leyfi að Sovereign Wealth Funds og eitthvað svona sjóðir megi farinn og sagan segir að það sé lobbyismi þaðan frá sko. Sko. Og svo örugglega fleira sko. Þú veist, greinin segir bara golf, fútból, krikket, spurningamarki, what's next? Þeir ætla sér allt. Já. Þetta er svo, sko, það fer alltaf á annan endan held ég. Ef að þú veist, Saudi fer inn í Evrópu, þú veist, það hlýt. Þá segja einhverju stopp sko. Þetta er svo mikið svona, þú veist, það er alltaf svo mikið svona warm welcome eins og í Katar, eitthvað, vinir okkar hérna í Katar og allt í skjóli, þú veist, peningaauðs sem liggur hann á bakvið, sko. En það er alltaf talað þetta sem bara þeir eru svo miklu vinir og eitthvað svona, þú veist, fólk lesa alveg í gegnum þetta rugl, sko. Já, ég vona það. Þú veist, sátar, þeir eru svo flotti vinir okkar, maður, ef ekki, bjóðum þeim þetta. En svo er þetta bara, þú veist, dollarasiðill í vasa einhvers þarna í nefndinni. Þetta er minn 100 plus þættir á pingjunni. Þú ættir að vera hann að þekka þetta. It's all about the Benjamins. Benjamins, veistu hvað þetta kallað Benjamin? Benjamin nei, Franklin eitthvað. Já, er þetta ekki Benjamin Franklin er framan á dollarasæðlinum? Það ekki? Jú. Heyrðu, ég var að fara að segja þetta gott. Þið eru að hlusta á þáttinn Júnibumbur. Heyrðu það, já, er þetta Júnibumbur. Heimurinn snýst peninga, það er ekkert nýtt. Ég var að læra þetta núna í 100. þætti. En hérna, hefur ekki bara lokað þig á því, eða? Jú, svo verður bara sprengja í næstu viku. Býtur nú við. Ætlar ekki að vera með sprengju? Nú, ætlar ég að vera með það? Já. Á næsta föstudag? Já. Já. Herru, verið sæl.